Niam sa lang bol mơ găp yo kơnh kboh, tan ja lang bol găp yo sin rup săp đơs kơ ho, bơ anih mơ sin Việt Nam. Ơ lang bol mơ găp yo, xã Nậm Dần, kơnh hual Xín Mần, čar Hà Giang, geh rlau 2500 lô mri gơkis is. Tăm hơ, geh rlau 2100 lô mri ndơr. Mơ 800 lô mri ala chi plai pruh. Mơ pă lang bol geh rong krot. Krot ala chi plai pruh tăm do, geh pơngot, geh da ang, mơ tăm do gơsol ƀon hu. Dul tăm bơta geh niam tai, hơla da krot chi plai pruh di, la dul snơm kơnh gơbo ngăn tăm đeo zo, chĭn hua mơr 2000 met slet bô đa lênh. Gen bi hơ, krot tăm do geh ƀon hu. Dong lang bol tăm do tao tong gu, ala krot lwe tăm Hà Giang. Hơđăm bruh pơnơm tăm xã Nậm Dần, kơnh hual Xín Mần, čar Hà Giang, geh ala bơta tăm gơl tao tong gu. Chi ala chi plai pruh tăm do hơđăm ƀur mri ƀuăn ƀoi pă gơkis, mơ sa tơm anh, anh krung lơ pas bơ tăm chi do. Bri pơnơm tăm do neh pă chi pruh do chi hong, tơbar tela pă lang bol in geh ala phan tăm niam. Glơh lang bol in rơmê tus bơta sin gar bri lang bol čơhơp ngăn. Tus mơ xã Nậm Dần, kơnh hual Xín Mần, čar Hà Giang la tus mơ rlau 2500 lô mri kis gơs is. Tus tăm anih tia do, bol hi gŏ hơđăp măt tơlir mri dơr. Geh ƀon hu ala chi che, mơ ala trô brit anih do. Nge do bol hi lot sin bri, mơ ala omi sin gar bri tăm do. Neh jao u bri. Kung lot bol hi săn tơm bơ ang rim, mơ lot gan ala gung, o tu lơi buôn. Tăm xã Nậm Dần sin gar do geh bar pul bri. Hơla bri dơr mơ bri tăm. Wa ngăn tăm do la bri dơr mơ bri gơhon is, geh bơta sin gar kơ kơn ngăn. Mơ ya bơta dong kơl bơdal gar di neh pă lang bol in wa tao tong gu. Chi bruă lơ sa hơđăm ƀur bri la tăm chi pruh, cheng wơl chung ha lang bol in, năng jut gloh tơnrô bơ sap. Ala chao tơm bri tăm do, ala chao geh tơngui ala phan bri tăm do, lơ bilơi sin gar bri. Hơla ala yun ha tăm do pal geh bơta pơrkuat sin gar bri, tăm bri, rơchăng u sap bri. Bơta do la u bri tô, geh chi tăm, mơ chi plai pruh, găm wơl la ala chi bri, chi dơm chi. Ơ tu lơi la he kơl, he lot ai long. Chao tăm bri tăm do pal lot sum sin rơhuang bri, lơ niam bơta sin u sap bri, rơchăng u sap bri. Tăm klach mơ ala chao kuang bon, chao yun ha, lot sin rơhuang, kơp chi bri, tăm bon, mơ tăm anih u tia, ma yun ha chao tăm u sin gar, jao bri do. Địa bàn thôn và trên cái diện tích mà hộ gia đình, chủ rừng được giao khoán. Do la trô phan sap yang ngai, tơnơ lot dul thua gung lot, jong rlau 10 kilomet. Chi do he pal lot tus gul gơl tăm tơngai song wa ngai bi hơ, năng he trô phan sa tơm tăm bri bi do. Kơtup tus chi lơi ơ. Chao pul sin gar bri tăm do pal cheng phan sa. Poch yar, poch sur, phe, roh sin bri. Đơs bơniu tăm do he pal geh anih geh nhong da. Năng kơtui trô piang. Tô nơ gơs trô gơs, bi hơ la he kơrsăt us, lai mơtu ri, mơ sin wơl dơ tai, năng pleh gơsa us bri. Và kiểm tra lại cái tàn lửa tránh xảy ra là cháy lan vào rừng. Pơta chi to lŏt njo ngai ơ tăm xã Nậm Dần, u tia tăm do la dơng ngăn. Gen bi hơ la ri lŏt la kăl ke. Gen he lŏt la pe pon ngai, hơ song tus. Tus ne ơ mrlo mơ ne gơs sa, jơ cha tơmpul do lŏt tăm bri. Kung lŏt jong mơ ơ nring, mơ ya cha lơi krung chơhơp mơ pơndang lơ gơs sir prua he di. Ne gis prua sin ker bri, aming la kuang kơnuar dul na, ma bal geh lơ tê bal bơ lang bol tăm do. Xã Nậm Dần, ne geh pơta jao u bri lang bol in geh chung ha. Ơ mrlo jơng anih lơi tăm gung lŏt 158, lŏt gan ala ndor bri, yo, chao lơi krung gŏ mrit, gŏ bri pơnơm dơng, ming chăn đua jơng tăm do, la gŏ jơ ala bri dơng, jơ ala chi che tơlir. Plai tăm do bing tăm gu chi bri tăm do. Pơta tăm chi pruh do kơyua xã Nậm Dần lơ nang dong lang bol prap ur bri. Pơta jao u bri tăm do neh pa ala chao tăm pon in. Hơ la chao tăm hiu in lơ pal geh đơp bri. Sin gar bri. Mơ tăm chi pruh hơdơm bur bri. Brah do neh đơp pơta lang bol kơnh kơboh ngăn. Jao u tia bri lang bol in. La gơgeh drơm bi brua lơ bal. Mơ ya pơta do neh pơta geh rơs. Bơ ala chao tăm bon. Mơ bol khai geh pơta tăm klach. Kơnơm geh kuang kơnuar pơta sin gar. Sin gar por hiang rlo. Jao u anh in. Jao wol lang bol in tăm bon. Tăm bon hi geh 69 hiu pơnha. Jao tus ala hiu nha in. Tăm chi pruh hơdơm tăm bri. Nang sin gar bri. Giao cho các hộ trồng thảo quả dưới tán rừng để bảo vệ rừng. Dơbar tela sin gar tô da. Nang tơnơ do gơgeh pa kon sao in tơngui. Tô geh chao mut tăm do. La chao yal wol anh in mơ kuang kơnuar tăm xã git. Tăm xã pol hi neh tơlich pơta chri tơmon 13 pol lŏt sum, tăm hơ geh dul pol lŏt ngach ngar ngăn tăm xã, mơ 18 na chao. Tăm sô ala chao tăm pol do lŏt sin rơhuang bri, tăm xã di guh 108 na chao. Pơta sin gar bri ring lơngai tăm xã, neh geh ring lơngai, pơhơ ma pă lang bol in geh pră jin uar lao tai. Hiu nha anh tăm mơr 4 lô. Tăm dul sơnăm anh geh tơnhao 50 tus 60 triệu đồng. Pa rlau anh geh tơnhao 40 triệu đồng. Năm do di glan anh tus 80 triệu đồng. He tăm chi pruh hơdơm chi bur bri buôn boi pă lang bol in mê sơtơm anh. Tơdul tela buôn gơgơs. Pa sơnăm he ming he pes nhơhơt ơ ơn phơng buôn ngăn. Sơtơm anh krung neh tăm chi pruh do neh geh lơ pas. Tơkeng ala chi tăm pruh, gam geh dul pơta chơhơp tai, hơma kuang kơnuar mơ lang bol tăm do neh lơ pơchĕ, mơ tơngui nang ta tơnguh brol sa hơdơm bur bri. Brua rong krot chi pruh do neh hiu nha bi Li Seo Chu tăm bon Nậm Chanh xã Nậm Dần kơnh hual Xín Mần char Hà Giang lơ 4 năm do. Bơ 50 tus 40 tum pol kon krot hiu nha bi neh geh brua lơ sa mơ ta tơnguh uar lao tai bơ chi pruh do. He pal ơm tăm bri dang gơgeh mơ chi pruh do. Rep u bri tăm do nang he rong kon krot buôn di ơ. He gŏ la chi do, he ơm rep nhong da bi do, gơtup tus ơ geh chlơi. Tăm do he rong đa nơm pol chi kon krot. Tăm do anh geh mơr 30 pol kon krot. Uă ngăn la đa 40 pol. Tô neh he cheng jơ kon krot, he pă gơlot nang gơgeh phan sa gơdi. Tăm anih do geh blơi dang he kơnh rong krot do. Tô anh lŏt sin, anh gŏ ming tăm Nhong da do, ho song kơ tui, kơ ge krot. Rep mơ ala chi pruh, buôn boi pa he ai chi krot. Tam do, chi he rong krot jat kơ ta glot leng is. Klik krot tu it lơm. Cho jo song ge tu dơ. Mơ ya tu sin sui joi wơng. Anh neh lơ chi do. Mơ chi khop. Bơ sân rơp gê kal ke lei ơ. Bơ sân rơp la he lơ wil. Gơs chi khop tam do la kal ke. Mơ ya bơ janao git tam do he a git. Gen la ala thung he ơn tam do pal he ơn wơl. Gen he bơ hơ he cheng chi ơn tam khop tam do la ro jơ 150. Năm hơ la ge chung ha. Bi hơ la he ge đơ puol chung ha bơ chi bri ơ. He kanh sin chi bri do ơ. Pro lơ jo jong mơ lang bol. Banh kơl ala chi bri. Nang bri tam do gơ hon but is. Jat hơ, dong lang bol ge pa trô mrit, tơ bar tơ la krot he di tam do ge gơ bơngot ngan. Pol do ne ge chi la krot ơ di. He yọ ti it, yọ ti it lơm. Ô, gơ rmit ngan da la we pi do yơ, pơkah ngan. Gơ tui sa, gơ tui huch ơ. Sa tu it, sa tu it ơ. Do, do, sin do. Sa, sa. Ơn sa tam bơr tơn, ơi, di. Ơi, bun hu ngan, pơkah ngan, bơngot ngan. Jat pi Li Seo Chu yal, nai bar sân tơm la he ai da la we, gul nai pe, nang gơ tui ge da krot la we. Ok rồi, em nhả rồi. Ngon nhỉ? Cái sáp này là mình cả ngâm rượu đúng không? Làm thuốc chữa ho. Sa nơm dân ge rlau 2500 lô bri, tam hơ ge rlau 2100 lô bri gơ kis is, mơ rlau 500 lô chi pruh, pa lang bol, lang rong krot la we. La we chi pruh tam do la mbrit, rmit, mơ bun hu, dul pơta tai la bơ chi pruh do la sơnơm tam ala đeo zo, chân hoa mor 20 met slet bu tơlinh, gen bi hơ, ma krot chi plai pruh tam do, kơ pa la bol in, ge sa sendal la da krot la we Hà Giang. Tu sơ do, tiklan đơ tam sa ne ge, ala krot la we, chi plai pruh OCOP pe sơrmanh, brua rong krot la we hơdơm bur bri, ngan la hiu nha bi chu, mơ du it hiu nha dai, tam bon Tân Sơn, mơ ala tam bon do ne rong kon la we, hơdăm chi bri, cheng wol chung nha, brol sa hiu nha in. Bol khai la ala chao krơ ang jak chai, nang pa ala hiu nha dai, bơ sram, mơ đom jat. Trên địa bàn xã, đặc biệt nhất là họ là những gương điển hình tiên tiến để cho các hộ khác và những cái thôn khác học tập và noi theo. Tu do tam sa ge po pol rong krot la we mơ rlau 20, 30 pol rwe dul pol. Ta kinh hơ kwang kơnuar mơ ala pol ka bro krot la we tam sa nơm dân, krung ne lơ brua kơ kơn mhar. Nang ge blơi phan lang bol in mơ pa krot la we bơ pruh do pơkah ngan. Rơp tus, tam tơngai tus, hi ne ta tơngu 11 bal, bơ rong krot la we, mơ ya tam hơ, 13, tam 15, hơ la, he tam phan, bơ che phan, mơ he blơi krot la we. He lơ di gung di da, he cheng ala phan tơngui do tus mơ ala chao nach. Tơngach mơ ala chao lang bol tam sa nơm dân, mơ tam nus nhơm bol hi gam ka sum ani do, tam u tia tơlir, mơ u tia gam tao tơngu 11, mơ u tia ne kwang kơnuar, mơ lang bol tam do sum lơ brua, tam klach, dong kơl jơ nus jên hơm, nang sin gar bri. Và một vùng đất mà chính quyền cùng người dân luôn làm việc, hợp tác, hỗ trợ hết mình để bảo vệ rừng.